te quiero conmigo. Necesito cuidado, necesito de ti. Si me voy donde vaya, yo te llevo conmigo. No me dejes ir solo, necesito de ti. Nelita, en este día es un día muy especial para ti y tu familia. Yo te deseo un feliz cumpleaños, que Dios del cielo la proteja en todo lugar y que te dé muchos años de vida. Le pido al Dios del cielo que me dé licencia de seguir compartiendo muchos cumpleaños más contigo. Tú eres como hija, y eres la estampa, la misma estampa de tu mano. Te deseo todo lo mejor, Dios te bendiga, te quiero mucho, un abrazo, gracias. Hola, somos la familia Rodríguez Beltrán, queríamos desearle un feliz cumpleaños a mi tía Nelly, que Dios me la bendiga y me la proteja mucho, que nunca pierda esa esencia tan bonita que tiene. Hola, mi chata Payita, para desearle con todo mi corazón y con toda mi alma que tengas el mejor cumpleaños de tu vida, porque te lo mereces. Eres un ser muy especial. Bendito el día que naciste, porque en ese día se iluminó el universo infinito con ese amor tan grande que tienes. Entonces, saludos de todos y la amamos mucho. Tía, te quería decir que feliz cumpleaños, que sigas cumpliendo mucho más y que te quiero mucho. Hola, Angelita. Gracias por todas tus bondades, por la belleza de tu corazón. Te amo mucho y cuídate y que cumplan muchísimos años más. ¡Feliz cumpleaños, Nelita! ¡Feliz cumpleaños! ¡Chao! Gracias por ser mi hermana. ¡Te amo! ¡Sus foto! Hola, mi hermanita. Muy buenas tardes, muy buenas noches cuando lo estés viendo. Hermanita querida del alma, yo pues desde mi fondo del corazón le doy mil felicidades. La quiero mucho. Su merced es una persona muy especial para todos, no solo para mí, sino para todos. De todo corazón le deseo muchos éxitos, mucha prosperidad, mucho amor, mucha calma, mucha sabiduría, y a Dios del cielo le pido que le socorra todos los años del mundo. Nunca vaya a cambiar, mamita. Siga siendo tal como es, porque su merced es una persona espectacular, sincera, mejor dicho, no tengo palabras para expresar el gran amor que siento por su merced, la gran admiración que siento por su merced. Desde el fondo de mi corazón le auguro muchos éxitos, Dios del cielo la bendiga, la ampare, la favorezca, la quiero mucho. Un fuerte abrazo, feliz cumpleaños hermanita mía, te amo, chao. Hola, Nelita, buenas noches, ¿cómo está Nelita? Nelita, hoy en este día quiero desearle un feliz cumpleaños, que mi Dios del cielo me la bendiga, me la guarde y me la proteja. Nelita, gracias por ese corazón tan grande que tiene, gracias por ser esa buena cuñada, gracias por ser buena madre, buena hija, de todo. Dios del cielo me la bendiga y me la guarde. La quiero mucho, usted sabe que la llevo en mi corazón. Un besito, feliz cumpleaños. Que lo disfrute todo hoy. Gracias, chao. Hola, tía Nelly, muy buenas tardes. Espero que te encuentres bien. Quería desearte un muy feliz cumpleaños y que tengas un excelente día. Te quiero mucho y Dios te bendiga. Buenas tardes, tía Nelly. Feliz cumpleaños y que Dios te bendiga. Que Dios te bendiga y que cumplas muchos años, ya que hoy que estás cumpliendo años, que Dios te regale vida. ¡Bravo! Feliz cumpleaños, tía Nelly. Que la pases bien. Hola, tía. Buenas tardes. ¿Cómo estás? En este día, pues, quiero desearte de todo corazón que el Todopoderoso y la Santísima Virgen te llenen de mil bendiciones hoy, mañana y siempre.
Que la pases súper rico, contenta, que Dios te bendiga, te dé tu salud, primero que todo, te dé amor, prosperidad, y recuerda que te quiero mucho. Un besito, tía, te quiero. ¡Ah, tía, ¡chao! Te queremos! A Miss Nelly, que está cumpliendo años, una felicitación muy, pero muy especial. Espero que llegue hasta el año 5000, por lo menos. Mínimo, mínimo. Y mirándola. Y que siga siendo, pero bien, bien, bien. Bien querida. Bien, sí. Bien querida, bien especial. Y que coma muchas galletas. Listo, muy amable. La quiero mucho. Tan lindo. Gracias, lo mismo, abuelita. Dios lo bendiga. Muchas gracias por ese gesto que tuvo. Y eso no lo hace cualquiera, solo mi hermano William. Dios lo bendiga y mi Dios le devuelva en creces, en salud, en alegría, en amor, en felicidad, que lo más importante vale más que la plata. Dios lo bendiga y muchas gracias igual a ustedes. Mi Dios las bendiga, les dé lo mejor, que se merecen muchas cosas buenas, se merecen lo mejor. Dios lo bendiga, abuelita, muchas gracias. Bueno. Hola, Nelita. Este es un saludito de cumpleaños para desearle que Dios y la Divina Providencia la colmen de muchas bendiciones, de salud, de éxito, de prosperidad y nada, que cumpla muchísimos, muchísimos años más de vida. Nelita sabe cuál es mi sentimiento por usted, que yo la quiero, la adoro y deseo que de todo corazón sea muy feliz en todo lo que hace, tenga mucha salud y la quiero mucho. Un abracito de oso. Feliz día, mi hermanita. Tía, feliz cumpleaños. Mi Dios te bendiga, te diga colmando de muchos años más de vida, que siga siendo esa persona tan especial, tía, tan bonita. Te quiero muchísimo. Espero tengas un feliz cumpleaños, pases un excelente día y nada, te quiero mucho, tía. Hola, tía, pues nada, feliz cumpleaños, te deseo lo mejor, que este día sea especial y lo vivas en grande y que tu vida sea larga y esté llena de felicidad. Te deseo lo mejor porque lo mereces. Gracias, tía. Hola, doña Nelly, le deseo un feliz cumpleaños, que Dios la bendiga, que siga siendo la persona luchadora que es y que tenga un feliz cumpleaños compartiendo con su familia que la quiere tanto. Tía, nada, Dios la bendiga, la quiero mucho, un feliz cumpleaños, que la siga llenando de muchas cosas y gracias porque por usted nosotros también somos alguien y nada, feliz cumpleaños, tía, Dios la bendiga, la quiero mucho. Hola, Nelita, feliz cumpleaños, ojalá le haya gustado la sorpresa, la pase muy bien con la familia, Nelita. De todo corazón yo le deseo lo mejor, como siempre se lo he dicho, saludos de los muchachos. Disfrute mucho la familia y estos momentos que son inolvidables, Nelita, se lo merece de verdad. Lástima por falta de tiempo, no se pudo pues grabar más, la quiero mucho. Hola, tía, bendición, ¿cómo le va? Tía, pues para desearle un feliz cumpleaños, que la pase muy bien, que Dios le dé muchísima salud en este nuevo año de vida, mucha prosperidad y pues lo demás ya usted lo consigue solita porque usted es muy responsable, dedicada, echada para adelante y bueno, demás calificativos para usted, calificativos positivos, tía. De verdad, muchas gracias por todo este tiempo que ha compartido con nosotros. Ha sido un apoyo súper importante, una segunda mamá para nosotros, nuestra mamá aquí en Colombia y de verdad siempre le estaremos agradecidos, tía. Muchas gracias por todo. Señora Nelly, feliz cumpleaños, que Dios la bendiga, la colme de muchísima salud. De verdad, muchísimas gracias por todo el apoyo que nos ha brindado en estos 4 largos años. Gracias por brindarnos su hogar. Nunca tendremos palabras ni tendremos cómo agradecer toda la ayuda y el apoyo que usted nos brindó. Solo le pedimos a Dios que la colme de salud y de mucha prosperidad. Dios la bendiga para que siga estando con nosotros muchísimos años más. Hola, tía, feliz cumpleaños, que cumple más años y gracias por todo con lo que nos diste. Muchas gracias. Solamente con mi vida, de mi vida, te la doy. Pero no me dejes nunca, nunca, nunca.
deseo feliz cumpleaños hoy en su día, que la pase muy contenta, que esté feliz con toda su familia, que lo siga cumpliendo. Bueno, Nelly, le deseo lo mejor. Chao, Nelly, que esté bien. Hola, mi Nelly, soy en su Vuelta al Sol, le deseo un feliz cumpleaños. Su merced sabe que la quiero mucho. En la vida es más bella cuando uno encuentra personas tan valiosas. Y como dicen que la amistad es un tesoro, es verdad. Encontré un tesoro cuando conocí a Nelly, porque ha sido siempre una amiga que, a pesar de tantos años, de las distancias, de los obstáculos, siempre ha permanecido ahí a mi lado, siempre ha sido una gran amiga. Quiero agradecerle de corazón esa linda amistad. Sabe que conmigo puede contar lo que necesites, cuando necesite que alguien la escuche, cuando tenga momentos de pronto de tristeza, siempre puede contar conmigo. Sabe que la quiero muchísimo, le mando un fuerte abrazo y que seas muy feliz. Hola, Nelita, quiero unirme en este homenaje tan especial para decirle que tenga un feliz cumpleaños colmado de mucha salud, mucha prosperidad. Yo que la distingo desde hace muchos años y se da uno cuenta que los cumpleaños van y vienen, pero las personas inolvidables siempre permanecen en el corazón. Sabemos todos que es una persona imprescindible de la familia por su forma de ser, la calidad humana que siempre la caracteriza. Ya para despedirme, Nelita, quiero que sepa que los años no lo hacen a uno más viejo, sino más sabio. Pásela bien. ¡Feliz cumpleaños! Hola, Nelita, quiero unirme en esta celebración para desearle un feliz cumpleaños, que mi Dios me la bendiga y que cumpla mucho más y que la pase muy contenta. Hola, tía Nelly. Hola, tía Nelly. Hoy queremos desearle un muy feliz cumpleaños, que Dios la bendiga, la guarde, la siga teniendo así de bella. Muchas gracias por todo, la queremos mucho, mucho, mucho. Tía, que sea un año lleno de muchas bendiciones, de mucha salud. Gracias por ser esa mujer tan especial, empezando con sus hijos, también para con nosotros, que siempre un buen consejo, una buena palabra. Muchas gracias por todos esos detalles. Bueno, recuerde que la queremos mucho, esta familia González Rodríguez la quiere mucho. Dios la bendiga. ¿Cómo te puedo pagar todo lo que haces por mí? Todo lo feliz que soy, todo este inmenso amor, solamente con mi vida, de mi vida te la doy. Pero no me dejes nunca, nunca, nunca. Te lo pido, por favor. Necesito de ti. Si me voy donde vaya, yo te llevo conmigo. No me dejes ir solo. Necesito de ti. Tú me sabes bien cuidar. Sabes bien guiar, todo lo haces muy bien tú, ser muy buena es tu virtud. ¿Cómo te puedo pagar todo lo que haces por mí? Todo lo feliz que soy, todo este grande amor, solamente con mi vida, de mi vida, te la doy. Tata, ¿cómo estás? Feliz cumpleaños, que Dios te bendiga y gracias por estar conmigo. Yo, ¡mua!
Hola, Lita. ¿Cómo estás? Lita, te quería desear un muy feliz cumpleaños, que cumplas muchos más, que todos tus deseos se cumplan y que Dios te bendiga. Gracias por todo. Te amo. Hola, doña Nelly. Espero que la esté pasando muy bien, que Dios la bendiga. Le quería, primero que todo, agradecerle por ser la persona que es, por ser una persona tan increíble en todos los aspectos posibles, por en general inculcar mucha tranquilidad, por siempre darme los mejores consejos, siempre aclararme infinidad de pensamientos, infinidad de cosas. Y la verdad, doña Nelly, eso me hace quererla mucho. Yo la quiero mucho, doña Nelly, y usted sabe que puede contar conmigo para lo que sea. Doña Nelly, no me queda nada más sino decirle que feliz cumpleaños, que Dios la bendiga, que siga cumpliendo muchos años más de vida, que todo lo que usted se tenga propuesto se le cumpla. Y pues nada, doña Nelly, feliz cumpleaños, chao. Hola, abuelita, ¿cómo está? Le deseo un muy feliz cumpleaños, que Dios la siga bendiciendo. Muchísimas gracias por ser esa persona tan guerrera, tan luchadora, ese ejemplo a seguir, esa persona con la que uno siempre puede contar. Muchísimas gracias, abuelita. La amo con todo mi corazón y espero le guste esta fiesta, esta reunión es para usted y vamos a disfrutarla con toda. Hola, señora Nelly, quería hacer un feliz cumpleaños. Espero que en este día tan especial para usted y el suyo la pase súper bien, que Dios la bendiga, que le dé muchos años más de vida. Un abrazo y un muy feliz cumpleaños. Abuela, muchas bendiciones, abuelita, en este día tan especial para usted, abuela. Recuerde que la queremos mucho, que usted es indispensable para nosotros, que así como usted sabe que nosotros estamos para usted, asimismo nosotros sabemos que contamos con usted, abuela. Usted es una persona indispensable para nosotros, la mejor amiga, la mejor abuela, la mejor madre. Abuelita, esto es un homenaje para usted, espero lo disfrute, espero que vea esto con las personas que usted más ama, ¿no? Y que la rodea. La amo mucho, abuelita, y recuerda que usted siempre cuenta conmigo. Bueno, un abrazo, un beso enorme y recuerde que el angelito más grande de la vida de nosotros es usted. La amo mucho, abuelita, y muchas bendiciones. Bueno, hola, señora Nelly, hoy quiero desearle el mejor de los cumpleaños, que Dios la siga bendiciendo, que la pase demasiado rico junto a las personas que tanto la quieren. De verdad que esto es muy poquito para todo lo que usted se merece y espero que disfrute mucho. Gracias por tener un corazón tan lindo, tan grande y tan sincero, y por todo lo que hace. Dios la bendiga, la quiero mucho y muchas bendiciones. Hola, madrecita. Bueno, este homenaje es con mucho cariño, es pequeño pero realmente es con mucho amor, a pesar de que cualquier homenaje es poco para lo que usted se merece, madrecita. Yo siempre he pensado que usted es el ser humano más lindo, más maravilloso que he conocido, y con el pasar de los años esa idea se ratifica y con más fuerza. Realmente no hay un ser humano como usted, madre, no lo hay. Con esa bondad, con ese cariño, con ese amor, con esa ternura, con esa entrega, bueno, en fin. No queda más que agradecer a la vida, primero que todo, por tenernos aquí con salud, por mantenernos unidos, por gozar de su maravillosa presencia. Y agradecerle a usted, madrecita, por todo lo que es, por todo lo que hace, por su amistad, por ser tan incondicional, tan entregada, tan paciente. Bueno, aquí nos podemos quedar enumerando todas esas virtudes tan, tan lindas que usted tiene, madrecita. Dios me la bendiga, que cumpla muchísimos, pero muchos, muchos años más. La amo con todo mi corazón y espero le guste esta sorpresa, que es con mucho amor de parte de todas las personas. Repito que la amamos mucho. Bueno, madrecita, un besito, un abrazo y que Dios la bendiga y que cumpla muchos años más. ¡Mua! La amo, chao. Hola, suegrita linda, hermosa, divina. Bueno, paso por acá a desearle un feliz cumpleaños, que cumpla muchos años más, que Dios la bendiga y me la llene de mucha salud para poder seguir compartiendo con usted.
De paso le doy las gracias por abrirme las puertas de su hogar, por estar siempre acompañándonos, por sus buenos consejos, por estar en las buenas, en las malas. De nuevo, Dios la bendiga y de corazón que cumpla muchos años más. Hola abuelita, te amo mucho. Atentamente, Horus. ¿Cierto que sí? Un pico para la abuelita, pico. ¡Mua! Hola madrecita. Madrecita, nada, solamente quería darle las gracias por ser esa persona tan maravillosa, ese ser humano tan único, esa amiga tan leal, tan excelente, la persona que se da para todo. Nunca hay un no como respuesta por parte suya. Una gran mujer, un gran ejemplo, mi mejor amiga, mi confidente, mi alcahueta, mi compinche. Gracias madrecita por todo, que mi Dios me la bendiga, me la proteja, me la siga teniendo así de linda, con buena salud, como ha sido siempre hasta el momento. La quiero mucho madre, la amo mucho, usted es lo mejor que me ha pasado en la vida, es una de mis más grandes bendiciones, es todo, usted es todo. La quiero mucho madre, Dios la bendiga, la proteja y que mi Dios me la tenga por muchos, muchos, muchísimos años más conmigo. Dios me la bendiga, madrecita. Señora Nelly, aprovechando este momentico para desearle un muy feliz cumpleaños, que Dios la siga llenando de bendiciones, que la vida le dé tantas cosas bonitas que usted se merece por ser esa persona tan especial, tan única, siempre entregada a las demás personas para lo que necesiten. Personalmente tengo mucho que agradecerle y solamente me resta decirle que Dios la siga llenando de bendiciones y gracias por estar en mi vida también, por ser parte de mi familia. Y nada, doña Nelly, Dios la bendiga. Bueno, hablar de mi madre es hablar de entrega, de esfuerzo, de sacrificio, de amistad, ternura, compromiso, alegría, paz, luz. Es la niña eterna, es la sonrisa constante, el abrazo, la protección, es la base de la familia. Es una persona que sin un título colgado en la pared tiene más sabiduría que cualquier decano. Es enfermera, maestra, es artesana, es coach espiritual, es yerbatera, saca espíritus, es chef, mensajera. Pero el más importante es mi madre. Y hoy, madrecita, le quiero desear lo mejor de la vida. Quiero que sea feliz, quiero que esté tranquila, que se dé cuenta que estos hijos que ha levantado están orgullosos, felices, con Dios. Primero que todo, agradecidos con Dios por ser nuestra madre, por ser mi madre. La amo, madre, y espero que Dios me permita disfrutarla muchos años más. Gracias por su compañía y por su eterna entrega. La amo, madre. Dios la bendiga. Hola, me dijeron que está cumpliendo años. ¡Qué alegría, qué felicidad! Quiero desearle lo mejor del mundo, que en esta fecha tan especial la pase muy contenta, que Dios la cuide, la proteja, que le dé mucha salud, que le dé mucha alegría, que le dé mucha paz, mucha tranquilidad. Una persona como usted merece todo eso y mucho más. También quiero darle gracias a usted y a Dios Todopoderoso por haberme dado eso que yo más amo en la vida, que son mis hijos. Muchas gracias, espero que la pase lindo, la pase delicioso, que la pase del carajo. Joda. Chao, felicidades.